Ami ta bo amiga Sophie Smith y a yega e momento pa nos pasa over, manera nos a bisa bo anteriormente den nos programa, pa nos entrevista awe meinta. Un entrevista sumamente interesante, ta bo chens pa share awor aki ku bo ser stima nan, bo amiga, bo amigunan, pa di tal forma nan por skucha un kombersashon hopi, hopi importante ku nos ta bai tin ku Michelle Magdalena direktamente for di Portugal. E no ta un strañero den nos programa, bosnan konosé kaba, su temanan ta hopi importante i awe meinta e ta bai papia di un pieda, di un kuchú i di un telefòn. E ta zona interesante. Michelle, bon dia, danki pa bo ta huntu ku nos. Saludos, kon ta ku bo, Sotis? Nos ta bon aki banda nan, kon ta na Kòrsou nan? Aki na Kòrsou, danki na Dios, nos ta bon. Situashonnan ta pinta no masha bunita, pero nos sa ku nos ta biba den e último dianan di eksistensia di e mundu aki. Nos Hesus pronto ta bini. Hopi bon. Anto, awe mi ta tin, mi tin un un mensahe pa pueblo di Kòrsou i mi ta bai grab'é na spañó tambe despues pa otro hendenan tambe por mira den ki peliger nan tin kando nan kurpa dia pa dia. Nos tin ka nos kurpa den peliger hopi aña pasá sin nos tabata sa, anto awe nos ta puntra kiko ta pasando, kiko ta pasando, kiko ta pasando. Anto Ora mi bai splika awor aki, hopi hende ta bai pensa kiko nos no tabata sa den pasado ku tabata pasa i nos a keda den dje sin sa te hasta e dia djawe. Masha masha poko hende sa, hopi poko hende. I si tin un hende ku bisa mi sa, anto e mester a bisa, e mester a keda ketu. Pero Hopi miyones di hende no sa. Anto ta esei mi ke bai splika awe, pa habri hendenan su bista, su orea pa nan skucha i wak bon pa nan sa kiko ta pasando den nan mes bida sin nan mes sa. Ta trata aki di un kuchú, so wak e? Ta trata aki otro, numero dos, un piedra. Anto di tres ta un celular. Awor, mi ta bay cue e cuchu. Mi bay puntra un hende kico ta e cosnan cu positivamente bo ta haci cu un cuchu. Bo ta corta pan cune, bo ta corta berdura, bo ta kòrta karni, bo ta kaska kos kuné, tur e kos ei bo ta hasi kuné. Pero e mesun kuchú aki bo ta us'é pa kos maldisioso tambe. Ke e mes ku bo ta hasi bon kuné, bo ta hasi kos malu kuné tambe. Anto nos tur sa kiko ta e kos malu ku hopi hende yega hasi kuné. Ken bo ta us'é pa dos kos. Ok, esei ta e kuchu. Pensa bon kiko mi ta bay yega n'e. Anto mi ta pidi bo fe awor aki, paga bo celular, lag'é suku suku, no mishi kuné, wara ora mi kaba, bo ta bini, bo mi ta bisa bo kiko bo mester hasi. Mi tin akinan un piedra. Ken ta wak e piedra aki? Esaki ta no ta real, pero esaki ta un sistema pa bo mira di kiko mi ta papia. E piedra aki tambe ta mesun kos. Nan ta us'é pa kos bon i nan ta us'é pa kos malu. Kiko mi ke ben kesei? Antes naya nan tabata ku e piedranan aki, e piedranan aki ta pie di volkan nan ta. No esaki, pero un piedra pretu, piedra volkan. Anto ki ta pasa? E piedra aki bo ta us'é pa bo traha koyar kuné, renchi, orea, armband, bo ta traha pa pone pronkstuk, pa pone riba mesa. Nan tabata traha kuchú kuné ántes. pa kòrta kos kuné, hopi kos nan ta kuné, pero e mesun piedra aki ku bo ta mira, nan tabata hasi malu kuné tambe. Anto kiko ta e malu ku nan tabata skuné? Nan tabata pulí, pulere, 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 te ora ke bira glat glat, te ora ke bira fini fini, bo ta kuminsá mira bo kara den dje. Nan ta poleise hasié fini fini, anto bo ta mira bo kara den dje, manera un spil. Anto, kiko nan tabata hasi kuné? Esaki ta e banda malu. Nan tabata yama Satanas riba dje. Anto, ki ta ki nan tabata hasi? Nan tabata pidi Satanas rikesa, nan ta pidi tur loke ta maldat, nan ta pidi Satanas via di esaki. Pasobra bo ta mira bo kara den dje, anto bo ta pidi. Mi no ta manda nuende bai hasié. Simplemente mi ta splika pa bo sa na unda mi ta bai yega. Mi ta bisa bo di loke nan hasi kuné. Si bo bai intentá, si bo no ta spiritualmente bon prepará, bo ta haña bo ku problema. Anto, mi no sa ken por yuda bo na e momento ei, pero ta kos serio mi ta papia. So ta tin hende ka bai wak pelikula, e kos a sali drenta nan. Ta tin otro hende ku a bai wak oija. Tur hende ta kòrda e kos, kuantu hende na skol a haña nan ku problema pasobra nan wak oija. Esaki no mishi kuné. Simplemente ora ami ta mustra bo wak a kaba. No be hasi nada nada riba bo mes. So ami sa kon defende mi kurp. Ok? Ke men di nan tabata hasi bon kuné, nan tabata hasi malu kuné. Un spil bo tabata mira bo dilanti antes, pero nan ta hasié te ainda asina. Pero mi ta biando ta antes el a kuminsá. Mi ta biando di hopi aña pasá nan a kuminsá kuné. Ok, mi ta pone pie un ratu. Awor ki ta pasa? Mi ta pidi bo na e momentonan aki kue bo telefòn tene den bo man. Si bo telefòn ta pagá, mi a pidi bo fe na kuminsamentu, paga bo telefòn anto pa bo wak kiko tin pasa awor aki. Anto lo bo bai komprondé di ki mi ta papia. Paga bo telefòn tene den bo man anto bai hasi lokual ku mi bisa bo awor aki. Bo, mi ta duna bo un tiki tempu pa bo kue bo selular, pag'é, laga e keda sukú, anto mi ta bisa bo un kos awor aki. Kiko bo mester hasi? Bo, mi ta wak riba bo, ta un kos fásil, kue bo selular, un be bo ta sa kiko ta pasa. Ta kuminí bo, pasobra ta kos hopi fuerte mi ta bai bisa bo awor aki. Anto si bo no tene kuenta kuné, Bo ta bin abo ku problema, kisas bai ka bo mes den problema kaba, pero awor bo tin kaba den mas problema. Ok? Awor e ta bin ku e bo selular, wak bon ki mi ta hasi awor aki. Wak e. Wak den dje, wak kiko bo ta mira den e suku ei. Bo ta mira bo kara? Wak bon, bo no ta mira bo kara? Asina aki. Wak ei. Asina mester mira. Esei, esei nos ta yama zwarte spiegel. Espeho negro. Ya bo a komprondé, kuminsá komprondé kimi ke men kaba. E mesun selular aki ku bo ta usa Pa bo hasi kos bon kuné, komuniká ku hende, hasi mensahe, yama kas, hasi kosnan, chat kuné ku hendenan djafó, bo famia, tur e kosnan bo ta hasi bon kuné. I bo computer tambe, pero esei ta bin despues. Awel, e zwarte spiegel ai ku bo ta mira aki, paga Manera e ta paga asina aki, e ta skucha tur kos ku bo ta papia. Tur, tur kos ku bo papia ta p'esei hopi hende ta nos ta den problema awe, pasobra tur loke nos tabata papia den pasado òf awor aki tambe, tur e problemanan ku tin sea bo ta pro òf kontra, esnan ku a inventá telefòn aki ku ta den e tim pa persiguí nos i ku ta persiguiendo nos, mi di mester bisa bo sa ken nan tur ta? Tur hendenan ei ta haña tur informashon, nan tin hendenan ta traha, nan ta tuma tur informashon ku ta sali di bo boka. Pagá manera e ta aki. Awor dikon mi por sa? Ami bai YouTube be kore buska kos pa mi ku e papia. Mi ta papiando kos serio. Sombra, mi tin un amigu kinan den Portugal, ora nos tabata pará dos siman pasá ta be drenta un kombersashon. E di tuma e tres selularnan aki be para te a bandanan. Ora ta kla mi ta be splika boso. Nan a kombersá lokual nan ta tin ku papia, anto ora kaba el a tuma nan. El a splika ta pakiko. Pero m'a yigi tende e asuntu ei hopi tempu pasá. Anto mi no a bai 3G pasobra mi di, ai na, un selular pagá kon hende por ta skucha. Bo bai manera bo a tende. Nan ta skucha tur kos. Pasobra e manera ki a pasa den e situashon aki. Un hende, mi por, mi ta bisa bo e ta delinkuente, pero un delinkuente manera hendenan kon ku ta, pero tur hende ku hopi kurashi, laga nos pone un hende malbad. Como de no tin kunes ku nada. Si mi bisa bo kiko e homber ke hasi pa bo komprondé ku e ta un hende ku no tin kunes ku nada, e homber ke yega si ku un polis gewoon asina pará, nan tur tres pará, bis'é tende, mi tin bèrgwensa ku ta mi ta bo ku mi tin uniforme na mi na bo kurpu. Gewoon asina dilanti tur hende el a bis'é. Anto e no tin kunes ku nada tampoko. E polis a kuminsá diskutí kuné, el a para diskutí kuné dilanti dje, anto mustr'é ku ta asina m'a bisa bo no ta kla tambe. Ken pa bo komprondé di ki tipo hende mi ta papia, anto kiko e por a papia ku nan ta skuch'é. Ta p'esei ta atvertí nos pa tene kuenta kuné. Anto i nan a aktivá, mi di, Epa, kos aki bèrdat, mi a yega tende kos aki, pero mi a bent'é afó pasobra mi di, No, ku e kènsè ta papia. Pero ta bèrdat. Tur loke ta pasando awe ku nos ta den problema, ku bo tabata papia. Ami, ami no ta pasa pasa prek. Ami kiko? Gaña nan ta gaña. Kiko? Menshoná nòmber di e prek. Ha? Menshoná tur kos ku bo ta papia, nòmber di hende ku tur kos, pa bo sa tur e kosnan ei ta grabá. Anto mi por bisa bo pasobra mi tin hopi prueba di hende pa bisa bo esei. Ke men di, desde awe, wak kiko bo ta papia, anke telefòn ta pagá den bo saku, wak kiko bo ta papia, pasobra nan ta skucha, graba tur kos. Anto lo mas esei, e ta mira bo tambe. E ta mira bo tambe. No bai puntra niun eksperto, pasobra nan no ta bai bisa bo e bèrdat. E ta mira bo. So mi sa kiko mi ta papiando ku bo. I si bo ke prueba, mi ta trese dos hende ku a pasa den dje, inkluso mi mes, anto eri lo bo sa. Kiko mi ke bisa bo esei? Mi tin un kuñá, e tabata ku su computer, su telefòn banda dje, kiko el a hasi? El a kuminsá bisa lokual ke tin mester. Ke men di e no a buska nada den Google, e no a buska nada, absolutamente nada e no a buska, e no a mishi ku nada. Simplemente el a papia so di lokualnan ke tin mester. Bo ta kere tur e kos a sali riba un rei su dilanti p'e mira e di wow! Pero mi no a pidi yu nekoná aki, pero te koná ku mi a pidi sali mi dilanti aki. Anto ora mi mente a aktivá, mi di ey, e kos a pasa vários bia ku mi. Ki ta pasando aki? Anto ora e kos a pasa tres bia kuné. Hopi bia ta pasa ku bo, bo no sa mes. Djis pensa un tiki, anto bo ta sa ku nunka bai yigi buska un kos, despues nan manda mensahe pa bo, Ey, ata aki, ata aki, ata aki, nos tin tal di kos aki. Awel, hendenan ku ta manehá e internetnan aki, Google, kiko, tur e lugá, tur e e e sitenan ei, tur ta graba tur kos di bo. Nan ta satániko. Tantu esnan ku ta manehá telefòn, internet, ku tur Google, ku tur e kosnan, YouTube, ku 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 Facebook, ku WhatsApp, tur ta satániko. Kere mi ki ami ta bisa bo. Tur ta satániko. E kos aki, bo mira ki nos a bisa ora ei? Wak. Bo ta wak? Zwarte spiegel, espeho negro, demonio. Bo ta mira den e telefòn aki, bo sa ku den e telefòn aki bo ta buska Satanas, bo ta sa esei? Bo mi kurpa ta kue keba bèl aki. Bo sa ku bo ta buska Satanas, anto bo ta ñe aki, anto bo ta pidi loke bo ke. Bo komand'é? Pero mi ta manda bo bèsi nada, no e pidi nada. Buska di Dios. Pasobra e kosnan aki ta kosnan diabóliko. E zwarte spiegel aki, wak e ta lombra aki. Wak e? Wak bo kara den dje, anto komprondé ki mi ta bisa bo. Anto puntra bo mes dikon e ta pretu tambe. Tur hendenan ku ta tras di e koki ta satániko. Anto ora bo abri Google no, bo ta abri Google, kada un pestaña ku bo abri, ha, manera awor aki mes mi ta abri unu mi dilanti esaki aki, ha, ata mi ta mira ei, abié, anto bo ta wak kiko tin ora bo mira nueva pestaña, ora bo abié, wak kiko tin einan. Bo ta mira marka di e bestia, seis, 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 abié awor aki riba bo computer di mesa, di loke sea, abi Google anto bo ta mira. E kor rondó ku bo ta mira tres koló i no kòrá, bèrdè ku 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 hel, wak ta ke ta nifiká? Seis seis seis. E pestaña ku bo ta abri aki ta na pretu, koló pretu e ta, pa bo mir'é mes, seis seis seis. E ta pone un ròntjes aki, bo ta mira e tur, seis seis seis. Bo komand'é? Ken si mi ta gaña, at'é bo dilanti aki. Komand'é? Pa bo sa ku tur esnan ku ta maneha e e e kompanianan aki tur ta satániko. Tur ta saka informashon for di bo pa mañan nan persiguí nos tur. Bo komand'é? I nan ta persiguiendo nos kaba. Bo komand'é? Ke men di wak kiko bo ta papia hala leu fe di kon aki ora bo ta papia kosnan konfidenshal i kos ku por komprometé bo. Ok? Ke men di si bo mester di kualke ayudo, bo ke sa algu, komuniká ku mi, tin sotis tambe nanan, komuniká, buska kontakto ku mi, mi ta bisa bosan. Pasobra mi ta mira, mi ta menshoná nan nòmber tambe, Pasobra mi ta manda mensahe pa nan, hopi bia nan no ta kontestá, masha poko bia nan ta kontestá. Mi ta komprondé nan ta drùk, pero mi ta urgi nan ora mi manda un mensahe usa, lesa nan, lesa nan, buska kontakto ku mi òf sikiera hasi nan. Pasobra mi ta tende Elsenburg, mi ta tende Lucho Rosales tambe, tin mas mi ta tende papia, pero nan yu no sa di e kos aki òf nan no ta tene kuenta kuné. Pasobra no ta loke bo sali den Facebook bin papia ta esei so. Tin kosnan ku bo ke papia konfidenshal tambe, no nan so. Kualke hende na kas por ta bo ti bisa, Hombu, mi tin komo shen miterior ta bin pa mi ku hopi bala ku ku granat ta bin pa mi. Awèl bo ta den. Bo mira kuantu hende nan a gara, ha? Bo ta bisa, Kon bin nan a gara hendenan aki? Wèl, tene bo kidou. Pasobra ora bo pensa ku bo telefòn ta pagá, no hende ta skucha, e aparato aki ta skucha i mira. Saka bo sòm, bus hasi investigashon, anto wak ku ta bèrdat si òf nò. Mi sa ku YouTube lo por nabe, Pero ami ta tambe bin kuné, pasobra mi tin hende ku a pasa den dje, mi tambe a pasa den dje, pasobra mi ta papia sierto kosnan, hasi kos, mi ta haña tur den mi, den mi, den mi sistema poné. Mi a yegi manda kara di e diabólikonan ku tin, ku ta persiguí nos awor aki. Mi a buska nan kara, buska nan, kompartí nan ku hende. Bo ta kere despues un dia mi ta abri mi computer, nan ta manda tur den mi cara? Ha? Saca bo son. Mi sa ki mi ta papia. Ese ora mi bini, e señora um, Sotis entrevista mi, mi ta hacié cu mil amor pa mi informa bosan, so mi sa kiko ta pasando. Y hopi di bosan a kometé e fout ei na kas òf lo unda sea ku bo ta. Michelle, bo kombersashon tabata interesante. Mi a tuma nota di tres punto. ku mi ke hasi hopi énfasis riba dje awor aki ta e punto di nos muchanan. E punto kaminda bo menshoná ku hendenan ta forma òf establesé komunikashon ku lo sobrenatural, lo diabóliko riba telefòn, no ta solamente riba e kaft ku e e e espeho negro. Mi ta kere tambe ku e sitenan ku e sistema di internet via di e telefònnan aki ta manda bo ta eksponé no yu nos yunan na peligernan masha grandi mes. Ami mes sa di kasonan kaminda muchanan a keda endemoniá simplemente pasobra e muchanan no konosé e peliger di kosnan, nan mayornan kisas no ta no ta miti e peliger, por ta nan no sa e kosnan aki, pero manera bo ta bisa ta tur kos tin riba e medionan sosial aki ku tur hende por yega na dje. Anto muchanan ta bai skol, nan ta hasi koi miskiña manera nos a bisa hopi bia, koi nieuwsgierig, anto nan ta bin dal den kosnan mas grandi ku nan por soportá i di e forma aki hopi muchanan ta kai den poseshon demoniakal. Ke men di, Shonnan, si bosan ta skuchando na e momentunan aki, atvertí, share e video aki. Mayornan ku tin nan yunan ku bo ta konsiderá ku no ta responsabel pa atendé ku tipo di kosnan asina aki, no laga e mucha tin e selular mes. Wak, ta hopi aña nos a buska nos yunan na skol, na fiesta, tur kaminda, sin ku nan ta tin mester di tin un selular. Awor aki bo ta haña muchanan for di dies, nuebe aña ku selular ta kana. Mi tin mi amigu, mi amigu serka mi aki nanan. Ata wak mi voy a su nombre, dje malende ta? Reni, si, mi tin mi amigu Reni, ku Sherwin tambe kompañando nos hoy tarde. Nan tambe ta skucha bo, tende, amigu? Oh. Michelle. Saludo, Anto, si, hopi interesante. Anto, mi ta bisa nos si paga tinu riba nos muchanan. Anto, e hobennan, ku ya, di tur manera nan lo tin un telefòn, so si bo duna nan e nan ta spar kumpr'é. Advertí nan di e peligernan, pasobra via di e kosnan aki muchanan ta kai endemoniá, anto ku ta Dios so, pa medio di e poder di su spiritu santu por yuda nan. No laga nos, pasobra Beibel tin e versíkulo kaminda ta bisa esaki, nos lo konsultá e Dios bibu en bes di konsultá e mortonan. Hopi ta kere den spiritu di morto i hopi ta konsultá nan, anto nan ta haña nan endemoniá. Shonnan, laga nos konfia den Kristu Hesus, nos Salbador, i laga tur nos petishonnan bai ariba na dje i no na ningun otro. E otro punto ta, Bo tende, e otro punto ta, Un sí, minuut. ok, dale. Paso, bo a kaba bisa mi tokante e muchanan ku tur e kosnan ei, no? Wak, mi no ke men di ku Nan lo bai buska algu den e pantaya of algu asina. Mi ta papia aden. Anto ki ta pasa? Hendenan ku ta doño di Google, YouTube, Facebook, tur e kosnan ei, para bon, nan ta hendenan satániko. Anto ki ta pasa? Nan no tin kunes ku abo, ami, kumpli muchanan ei. Ta hendenan, ta hendenan ku no tin kurason mes, nan no tin mes ku nada. Ta p'esei awor ki nan tin bini ku baha poblashon mundial, nan no tin kunes ku bunita, gordo, flaku i nada. Wèg nan ke wèg hende den e poder, pasobra nan ke tene mundu den nan man. Anto, hendenan ku no tin kunes ku nada. Anto, p'esei mi ta bisa tur e mamanan pa nan wak nan muchanan tene kuenta ku esaki. Awor aki mi ta duda ku bo kita e selular di nan, pero guia nan pa nan no bai di kosnan negativo. Ta komprendé? Pasobra e kosnan aki ta hiba bo na pèrdishon. Si bo no sa kon maneh'é, kuantu hende un bira maniá, sèks maniá pa motibu di e kos aki? Pasobra bo bai mishi e koki no, kon satániko e ta. Satanas mes di abo pa bo kai den su trampa i violá muhé, hasi tur loke ta maldat seksual. Bo a komprendé? E telefòn òf internet. Bo mester tene masha kuenta ku kosnan, pasobra nan ta diabóliko. Ora bo ta habri kualke página, ta sali un mucha muhé na bikini òf kasi sunú pa bo bai primi riba dje. Ei bo ta bai primi te bo ta ña bo ta wak pornografia. Comprende? Anto, ei ta un piká grandi pa tene. Anto, di dos, ora bo kai den piká, e piká ei mes ta hiba bo na tradishon i bo por resultá te den prizòn. So hopi hende a kuminsá ta wak pornografia, hasi tur e kosnan ei, despues ata nan den den prizòn awe òf nan ke rape muhé, tur e kosnan ei. E ta kombertí bo den un delinkuente. Hopi interesante, hopi importante y preventivo, berdad. Mester paga tino riba e asuntonan aficionan, cuida nos muchanan mentalmente pasobra e ta un instrumento cu bo por usa el'e pa bon, pero den e mesun rosea manera Michael a bisa, bo bo por usa el'e pa maldad tambe. Pues paga bon tino. Anto no purba pasobra. Laga nos ponele asina aki, hende den su naturalesa pekaminoso, manera nos kada un ta, despues ku Adam i Eva a wòrdu injektá ku e piká, despues ku nan a kai, nos tur ta yu di e mesun generashon i no laga nos purba enfrentá Satanas riba nos forsashonnan. So e tin tendensia di gaña nos. Den último dianan, no den Mateo 24, e promé señal di e binida di Hesus ku Hesus a duna su disipel ta, su disipelnan ta mira pa nan no gaña boso. Pasobra lo tin Kristunan falsu ku lo trata di gaña hopi, hopi lo wòrdu engañá. I si ta posibel, te asta esnan skohí. Ta p'esei paga bon tinu, no bai purba enfrentá enemigu riba su tereno. Ta kasonan ku nos a yega di mira personalmente, ta kasonan ku nos a yega di tende di dje. Hóbennan ku tabata hunga ku e e mashin ku ta ku ta bring'ei. Tambe bo ta primi konopi, bala ta sali, primi konopi, bala ta sali. Manera mi ta sinti aki nan, e mucha ki a inkurí den krimen i awe ta será. Tambe no ta wega e kosnan ki ta. E den kabo den un mundu virtual kaminda bo por hasi tur kos. Tur kos bo ta hasi den e mundu virtual ei. Bo ta mata, bo ta hòrta, bo ta sèks pa loko, bo ta droga, bo ta hasi tur kos. Pero ora bo sali for di e, esei ta un training, ora bo sali for di e mundu virtual ei, ku bo bini na e realidat, bo ta bai kere ku bo por hasi e kosnan ei den realidat tambe. Anto manera Michael a bisa, bo ta kai será, hende por mata bo mes, bo por kometé suisidio, bo por kai den adikshon. E kos aki ta hopi teribel, Michael. En verdad. Laga, ami conoce varios gente cu a cay den, den, den desgracia por motibo de cosnan aki. Bo comprende? Wak, bo no sa den kico Satanas di babo. Bo por converti bo mes den un ladron, un delincuente grandi. Pero bo bay den cosnan cu ta pica, bo no sa na unda bo ta termina. Mi por bisa bo di hopi kaso. Mi konosé un amigu, bon amigu no, pero mi konosé e homber ki ta tin un posishon bon na Kòrsou, posishon haltu ku ta gana hopi mil, direktor. Bo ta kere homber ke a resultá pastor, komo tur homber ku hasi malu semper su bida, no. E homber ke a resultá pastor te ta mishi ku muchanan, te bo ta mira kon famianan a bin para zundr'é, te nan ta bai polis p'e, mi no sa ku a para kuné awe. Mi ta menshoná nòmber pasobra ya, tur hende konosí na Kòrsou sí, pero pa bo sa di ki mi ta piando ku bo. Ora bo ta kometé maldat, poko poko bo ta ka bai te ora bo kai den pos, pam! Enton bo ta bai kai será. Bo komo p'esei tene kuenta ku esaki. E kosnan aki ta hiba bo den perishon. Buska di Dios. Esei nos mester hasi. Michelle, tema super interesante. Mi ta kere prome nos sera, mi ke puntra bo tok si tin mas kosnan ku bo ta bisa no, esaki ta e momento pa nos atverti nos hendenan di dje. Si tin mas kos pa atverti, kon por laga mas hopi mes. Bo sa mi mente ta yen te m'a kuminsá lubidá sierto kosnan. Wak, no tin te maken dirèkt ku loke m'a kabi papia. Tin algu ta pasando awor aki na Kòrsou i mi ta pone, i ta importante, p'esei mi tin ke den awor aki, e ta importante pa hopi dia no sigui bai anto bo no ta na altura. Mi tin prueba di loke mi ta papiando ku tin awor aki. Un sonido straño den anochi pa martugá. Tin un sonido straño. Hendenan di Spaña a tend'é kaba. Pa komprendé? I mi ta pidi bosan paga tinu anochi kiko bosan ta skucha. E sonido aki ta bini, nan ta aktivando e antenanan ku ta un problema pa humanidad. Nan ta bezig ta aktivando nan. Anto nan ta hasi sonido di anochi pa martugá. Skucha bon bo ta tende. Mi no sa ku na Kòrsou òf na unda mas, pero hopi hende a duna nan testimonio ku nan a skuch'é kaba. Anto, e mas pió ta, kòrda bon, tur loke bo pone bo man riba dje. Awor aki, kue kiko ta tene? Bo sa di ken nan ta? Bo sa di ken nan ta? Bo a kumpr'é si, pero bo sa di ken nan ta? Den mes un hendenan ku ke ku e mundu den nan man satániko, di nan tur kos ta. Esei hopi hende por splika bo tambe. Mi a tende Lucho Rosales papia di e kos ei. Nan ta un parso te ariba. Ora bo mira doño Coca-Cola, ta milonario, doño ken, doño ken, tur e doñonan ta ariba. Esnan te pa bou ta mucha mandá tur ta. Ta p'esei awe nan ta multibilonario. Nos mes haci nan multibilonario pa awe nan ke desgraciá nos cada un. Michelle, mi no ta, mi no ke interrumpí bo, pero mi tin laga mi advertí bo pa bo no usa nomber di compañíanan grandi pasobra pa nan no censurá e video. Pasobra no sende nan por wak. Esei, no, esei ta nada pasobra mi no papia nada malo direct ku nan, mi di Mi ta, mi ta, no, no, no. Asina. Nan ta censurá bo ora bo menshoná e kosnan aktual. Bo a komprendé? E kosnan aktual. Sí, laga nos ban spera ku ta asina, pasobra nos ke pa nos informashon yega. Sí, sí. E kosnan aktual nan ta, nan ta kem'é. Ta p'esei manera bo papia algu over de kosnan i un be bo ta mira un mensahe ta bin abou. Bo komprende? Ke men di pa bo sa mi no a bisa nada direct di Coca-Cola, pasobra mi por menshoná, tur hende ta menshoná Coca-Cola henter dia, ke men di esei no ta nada malu. Pero esnan ku nan ta nan ta kueba riba dje Ta e kosnan aktual ku ta esaki, eseinan ta kueba riba dje ora aki. Michelle, mi ta bai hasi un pregunta ora aki. Sí. Mi ta nabo e libertat, oyentenan i televidentenan skucha bo. Mi ta nabo e libertat si bo no por kontestá mi e mesora, bo por hasié den nos próksimo entrevista. Mi tin un inkietut. Mi kier sa, pasobra mi ta tende diferente sientífikonan ku ta pará na e otro banda di laman ta splika ku e asuntu ku nos ta deal aki kuné no ta un vírus pero ta un bakteria ku ta wòrdu aktivá dor di un rayo. I mi a tende un profeshonal ku a investigá basta tambe splika ku e no t'ei. Ta algu ku no t'ei, ta un vírus ku no a wòrdu isolá, e no ta karga nòmber dje esun ku a deskubriele. Nan no ke pa hasi outopsia riba hendenan ku a muri pa nan no deskubrí nada straño. Aparentemente tin un pais kaminda nan a hasi outopsia i nan a deskubrí ku no ta vírus pero ta bakteria. Pero atrobe mi ta bisa, mi ta hopi interesá di sa ta kiko e kos ta ku ta hasi hende malu. Nan ta splika un bakteria ku un rayo ta aktivá. Mi a tende un dòkter splika tur e kosnan aki, ku e isolashon no a tuma lugá, etsetera. Pero loke ami ke sa i mi ta kere nos televidentenan tambe ke sa ta, Kiko ta pone ku hendenan ta bira malu? Pasobra hendenan ta bira malu di bèrdat. Kiko ta? Si bo por kontestá mi, kontestá mi. Pero si bo no por, si bo no ta prepará p'e awor aki, nos por papia otro rato, no sé, ta keda mas pendiente ora pa nos skucha. No wak. E e loke ku ta hasiendo malu, no a kabi bisa un rato. E loke ta hasiendo malu, nan ta ora ku nan ta bezig ta e zonido ku mi a bisa ora atei ku bo por zona ku ta zona den martugá anochi, nan ta bezig atrobe ta bisa nan ta aktivando esun aki. G. Nan ta aktivando nan. Anto esei ta hasi hende malu. Esei ta bin hasi hopi hende malu. Ta p'esei bo ta mira tin kaminda e kos ta krese rápidamente, ta esei ta hasi hende malu. Anto no esei, kaminda mi kere awor atei ku mi tabata bisa kiko bo kue den bo man a di kome koi blekinan tur e konai ta bini di hendenan aya riba nan satániko, hendenan Den awa tambe parse ku nan ta poniendo grafeen. Nan ta poniendo grafeen, ta p'esei bo ta mira hopi hende ta birando malu. Bo komprende? E informashon aki mi ta bisa bo i e zonido ku mi ta bisa bo ta fe Spaña mi hañ'é. Anto ku hopi testimonio ke no poko un hende saka bin. Pasobra ora mi tabata wak, bo ta mira e komentarionan drenta asina aki, Sí, mi tambe skuch'é, mi tambe skuch'é, mi tambe skuch'é, mi tambe skuch'é. Anto e ekspertonan a bin wak, a resultá ku nan ta bezig ta aktivando esakinan, e geinnan ei. Bo komprendé? Nan ta aktivando nan. Esei ta loke ta pasando. P'esei bo ta mira hopi hende ta bira malu un tra e otro. P'esei ami ta hasi un yamada, no hasi ku e chip tene sèn den bo saku. Kumpra e suplimentonan nesesario ku bo kurpo mester. Mi ta bolbe ripití, ku ta zinc 50 miligram, ku ta vitamina D3, tambe vitamina C. Ta comprende? Esei ta esnan di mas importante. Anto, um, esei un dokter bisa poko di e vitamina K2, segun mi a comprende, tambe pa bo usa i mantene bo fuerte, come cosnan saludabel, hasi sport. Pasobra nan por ta tir'é den aire tambe, esei tambe nan a sospechá ku nan ta tir'é den aire, den airu. Bo a komprendé? Ke men di paga masha tinu, wak ku bo sistema inmunológiko ta haltu, bebe kosnan ku mi a bisa abi konstantemente gasta un tiki sèn, kumpra nan i laga sigaria para, laga kumindanan malu para, bebementu, laga e kosnan para pa un tempu. Òf hasi hopi abou. Bo komand'é i evitá. Pasobra hendenan ei no kabe bisa ora di ta interesá nan niun klap si bo tin ku muri, pasobra ta esei ta nan intenshon. Ta hendenan satániko, nan no tin nada di Dios den nan. Mortonan ke mira. Ora bo a bisa, ta tin hende ta bisa Hulanda Hulanda mester manda sèn pa skapa nos, pa manda pa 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 hospital, pa kiko. Nèt Hulanda. Ai Dios. Rumannan, skucha bon. Skucha bon, lesa tur e historianan ei bon anto bo ta sa. Pensa bon wak ke bo ta hasi i ki bo ta papia. Sendenan aki ta hopi kruel. Ora bon pa bisa, mi a mira hopi kos ku mi no ta papia. Hende aki ta hopi kruel. Paga tinu. Mira kurpa. Sí, un pregunta. Último pregunta pa nos sera. Pero e e rayonan ku bo a papia di dje un ratu pasai, si bo ta bisa ku den e dianan aki na Estados Unidos ku nan ta wòrdu instalá, pero ya awor aki ta e di tres ola nos ta bai. Ke men di nan ta tei promé, den e promé i den i e di dos ola? Wak, mi ta piando no instalá, aktivá. Pa Ah, nan no tabata aktivá promé? Nan no tabata aktivá promé? Mi no tin, mi no ta calcula ke a pasa den pasado, so nan ta. t'ei kaba. Mi sa ki ora ta aktivá nan, ki ora nan ta stòp, ni nada no. Pero na Spaña mi ta wak sinfonia atrobe, mi ta mand'é pa bo wak. Mi di hopi testimonio no, hopi hende ku a mira i tende. Un sonido masha straño mes den madrugada. Ok. Danki Michelle. Nos aprecia masha hopi mes bo intervencion den nos programa. Nos ta considera bo un balor incalculabel, no solamente abo, tur nos amigunan cu ta trece informacion valioso pa nos pueblo. Y shonnan no por duda wei cosnan ta pasando, laga nos habri nos ohonan, laga nos haci oracion Laga nos konsagrá nos bidanan kada dia mas i mas, di manera ku e spiritu di Dios ta riba nos pa alertá nos riba e señalnan di fin di tempu aki ku ta bai hiba na NWO. Si bo no sa kiko ta, mi no bai bisa bo awor aki. Otro siman ku Dios ke nos lo divulgá kiko ta. NWO. Ok? Michelle, danki. Hopi último, pa último, mi quiero bisa algo. Sigur, no? Mi ta pone bin riba e telefòn atrobe. Anto di aki mi ta pone ku chuba di dje. Awel, esaki bo ta mira ta mas peligroso ke esaki. Kesei mi ta sera. Danki, tur kos bon, tur hende kuida kurpa su orashon. Chao. Michelle a menciona abstener di tur locual cu ta malu, come saludabel, come fruta, come verdura, haci deporte. Nos ta yama esaki den un palabra e reforma pro salud. E men ta un formacion di nobo a base di Genesis un bintinuebe, e forma cu Dios a duna su yunan pa nos come y biba saludabel, cumpliendo cu e ocho leynan di salud. Come fruta, come lechi, come fibra y tambe berdura cu ta hopi necesario y bebe suficiente awa, sigur Remy, bebe suficiente awa y haci movecion, haci ehercicio pa bo curpa por ta saludabel. Michelle a menciona zinc, 50 miligram, el a menciona vitamina B3, vitamina C, vitamina K2, si, Cumpra loke bo por, tiki tiki, prepara bo mes, cuida bo mes, mantene e reglanan di distancia pasobra manera Michelle a bisa nos awe meinta, nos tambe ta hañando informacion cu Dios ta ilumina nos pa nos haña, pero en case of pa evita tur posibel peligro mantene bo mes na e reglanan, anto Esun Todopoderoso lo cuida y warda nos. Otro siman cu Dios quier, nos tin otro tema super importante, super interesante, asina ta keda den sintonia. Ban pa nos receta pa despues nos cera. Ok? Na e momentonan aki nos ta ban prepara nos smoothie. Smoothie bon bon pa hendenan ku ta rekuperando for di e covid i tambe personanan ku tin preshon. Ata bo smoothie! Esaki ta bo smoothie. Bo mesa nos a dal nos handschoen. Esaki ta komkomber salada, esaki ta kale, anto esaki ta selder merikano. Nos ta ban pone nan awor aki den nos food processor. Yes, nos ta ban pone den nos food processor. Yes. Tuma bon nota, masha, masha fácil mes e asunto ki ta mishon. E asunto ki no tin nada, nada di difícil kuné. Ok, nos ta pone nos, sí, nos ta bai pone nos kale. Nos ta pone nos kale den dje. E kale ta bai aden. Yes, reparti bo kosnan bon. Si bo tin blender, bo ta usa blender tambe. Blender tambe ta hopi tremendo. Anto, nos ta pone nos selder merikano. Nos ta pone nos selder merikano. Yes. Bo sa tin ora, vooral ora bo ta usa food processor, ta bon ku bo por pone un laki awa asina. E ta yuda pa hasi e produkto likido. Na e momentonan aki mi ta bai sera mi food processor. Yes. Ai, un cosa bai robes. Si, mi ta bai sera e food processor. Anto nos ta bai blend. Masha masha fácil mes. Mi no ta bai zona e blender awor aki paso ora ku e. Ta blend e ta zona masha ferfelu mes den bo orea. Ok, pues mi ta bai blend, anto ora ku mi kaba di blend mi ta bini bek pa bo mira e resultado. Ok. Esaki ta e resultado di e smoothie ku nos a kaba di prepará. Tur e tres ingredientenan a drenta otro. Naturalmente si bo tin un blender e ta bai sali muchu mas smooth, pero en prinsipio esaki ta e idea. Si bo tin un juicer, lokual nos tin tambe pero no ta tur hende tin, ta p'esei nos a hasiel den nos food processor pa bo mira kon e ta bai. Pues si bo tin food processor òf si bo tin blender òf si bo tin juicer, bo ta hasi e mesun reseta aki, e mesun smoothie aki, anto bo ta bai haña hopi bon resultado. Bebele un luna largu pa mas poko dos siman. Bo ta bai ripará ku bo ta sinti bo fit, ku bo sistema ta mehorá i ku bo ta sinti bo bon mesa kla pa dal bai. Ok, te nos next smoothie. Bye bye.